Oqaasilerinissatsinnut tikilluaritsi. Ullumikkut oqaasilerinissatsinni uiguutit marloqiusamik pissuseqartartut sammissavagut. Isiginnaarluarisi. Uiguutit marloqiusamik pissuseqartartut ilagaat uiguutit aanngartartunik aappersariartallit. Taakku aappersarissanik marlunnik aallaqqaateqartarput, ersiutinik naanilinnut ikkukkaangamik ersertartunik. Taakku uiguutit nagguinnut aappersarissanik naanilinnut ikkukkaangamik aappersariartaasa aappaat aanngartarpoq, aappersariaq ataasiinnanngorluni. Tassa uiguutit aanngartartunik aappersariartallit. Taakku uiguutit tamatigut taliinnartuusarput. Uiguutit ersertartunik aanngartartunillu aappersariartallit ukunani assersuutini takuneqarsinnaapput. Nunarsuaq. Uani nagguik taliffigineqartoq ersiummik naaneqarmat uiguutip aanngartartup aappersariartallip aappersariartaa erserpoq eeritaqalerluni. Akerlianilli nagguimmut K-mik aappersarissamik naanilimmut talitikkaanni uiguutip eeritaa piissaaq, soorlu uani: nuassuaq. Assersuutit allat: timersorpoq aamma torlussorpoq. Assersuutip siuliasulli uiguut nagguinnut aappersarissanik ersiutinillu naanilinnut ikkukkatsigu ersiummi naanilimmut eeritaa erseriarluni aappersarissamut naanilimmut ikkukkatsigu eeritaa aanngarpoq. Soorlu aamma ukunani: angajorpalaarpoq. Inuppalaarpoq. Tassalu ullumikkut uiguutit sammisagut tamaanga killeqarput. Qujanaq isiginnaaravit. Soqutiginnikkuit YouTubemi imaluunniit knr.gl-imi aallakaatitassiaqqat takoqqissinnaavatit.